Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Taassuma siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunnermi Mexicomi illoqarfissuarmi Mexico Citymi pisumi kalaallit aamma Puerto Ricomeersut unammineranni minutsit 30 kingulliit malinnaaffigissallugit maanna piareeqqippugut. Muminnermi kalaallit 15-eraaqqapput, Puerto Ricomiut aqqanileraartut, kisianni muminnissaq sioqqullugu arsarneq naligiiffigingaatsiarpoq. Aamma unammisuusut tamarmik Puerto Ricomiut aamma kalaallit kukkuluttullattaapput. Kalaallit unamminermi uani qaqortunik kiateqarput, Puerto Rico aappaluttunik kiateqartut. Tassa unammineq una pingaarutilerujussuuvoq kikkut sapaatiuppat uani VM-imut anngunniunnermi finalimut annguttuimaarnissaannut. Nunat peqataasut Kalaallit Nunaat, Canada, Cuba, Puerto Rico, USA aamma Mexico tamarmik imminnut ataasiarlutik unammisussaapput. Taava taakku unamminerit naammassereerneranni inissilluarnerit marluk sapaatiuppat finalimi unammissapput. Finale taanna unnukkut 10-nut aallartissaaq. Taava tassa uani kalaallit Puerto Rico ajugaaffigisinnaagunikku tassa finalimut anngussinnaanissamut periarfissaq pitsaasoq suli pigiinnartussaavaat ippassaanik Cuba ajorsarfigigaluarlugu. Mexico Puerto Ricomut unammivoq pingasunngormat, tassani Mexico ajugaavoq 31-raarluni Puerto Rico 20-raartoq. Kalaallit Mexicolu målimik ataasiinnarmik nikingallutik naliingaatsiarlutik unamminikuusut eqqarsaatigissagaanni uuma unamminerup maanga killinnerani nikingassut annertunerussangatikkaluaratsigu, kisiannimi kalaallit siuaqqanerat muminnissaq qanilliartortillugu annertusiartuaarusaaginnavinnikuuvoq. Neriuppugut taamatut ingerlarujuinnarumaartut mumereernermi. Taava aqagu nalunaaqutaq qulingiluanut Kalaallit Nunaat aamma USA unammissapput. Tassa tassani kalaallit aamma ajugaaqqinnissamut periarfissaqarluarput, USA-p unammiartortikkamigit inuusuttuaraanerusut, inuusuttunut nunalli unammisartuunerusut imatut misilittagartorujussuanngitsut. Taamaattumik neriunartorujussuuvoq aamma USA kalaallit aqagu ajugaaffigisinnaajumaaraat. Suu. Taamaasippat sapaatiuppat Kalaallit Nunaat aamma Cuba finalimi unammisussanngorumaarput. Cuba anngutipajaareerpoq ila. Suu, suu, finalimut. Suu, tassa pingasoriarlutik Cubamiut ajugaareerput. Taavalu ullumi unnuk manna kalaallit aamma Puerto Rico unammereerpata Cuba USA-mut unammisussaalluni, tassanilu ajugaassagaatinneqangaatsiarluni. Aqagu Cuba Mexicomut unammissaaq. Taavalu Canadamiut Puerto Ricolu unammiumaartut. Dommerit siggarput piareeqqusillutik. Tassa ilagiit ataasiinnaat maannakkut VM-imut anngunniuttuni ukunani malinnaaffigisatsinniit ilagiit ataasiinnaat VM-imi toqqaannartumik anngutissapput. Kisianni sutigut USA-p assammik arsartartut nunarsuarmi kattuffissuat taama kammagitigisimanaramikku. Suu. Siumungaaq isumaqatigiissuteqareersimapput assammik arsartartut kattuffissuallu. USA uani angutinngikkaluaruniluunniit taava wildcardimik taasagaat toqqaannaq angutinngikkaluartunut inissaq tunniunneqartartoq ataaseq USA-p piumaaraa. USA-p nunanut allanut unammisartui sakkortunerusut massakkut Europamiipput sungiusaatigalugu unammiartorlutik. Tassa. Eqqumiiginaraluarpoq. Suu. Taamatut siumungaaq angutinngitsoortussanngupajaareersut neriorsorneqarnikuunera tassa ilaatigut tassa assammik arsarnermi nunat tamalaat kattuffissuani pisut eqqumiiginarsinnaasaramik ilaatigut isumaqatiginartuaannanngitsut. Ukiut marluk qaangiupput. Tassaniusoraara aamma USA taamaalinikuuvoq imaluunniit sioqqullugunngikkuni kalaallit angutinngitsoornikut immaqa maani Kalaallit Nunaanni unammisaqattaarneriniuaa. Angutinngitsooramik taava USA. Unamminissaq taamaatiinnarneqarami. Unamminertaqanngitsumik allaffissornikkut USA angutsinneqaraluarami. Uffalu. Coronap nalaani. Suu. Egyptenimi VM-ertoqartussaasoq. Taava kisianni aamma USA coronartunik ilanngukkami. Taava taamanikkut Schweiz angutsinneqarpoq. Kalaallit taamanikkut USA peqataasinnaajunnaarmat kalaallit. Taava peqataassusiat toqqarneqassanasoraluit neriuleruttorluta aamma taamanikkut mamaatsoortitaarujussuarpugut. Suu. Paasiuminaatsorujussuuvoq taanna, tassa taamaakkami assammik arsartartut nunat tamalaanni kattuffissuat. Uku Mumereernermi Malik Andersen, Angutimmarik Kreutzmann, Steen Kleist Møller tunuata tungaani arsartuuniarput. Pele Lynge, Kuta K. Olsen aamma Archibald Lennert. Isuani qeqqani aammalu taakani talerpiata tungaani isuani arsartuusussatut inissisimatinneqarlutik ukua aalassaqakkamik Steen Kleist Møllerip aamma isernermi kingorna kalaallit arsarnerat pitsaasumik sunnernikuugamiuk neriunarpoq. Massakkut mumereernermi aamma taamatut sunniuteqaannarsinnaajumaartoq. Akutaani Kreutzmann suli maannamut takunngilarput uani unamminermi. Aajuna issianera sisamaat. Aap. Ilisarnartorujussuuvoq. Unammineq ingerlaqqippoq kalaallit siulliullutik mumereernermi tunioraallutik aallartipput. Malik Andersen, Steen Kleist Møller, Angutimmarik Kreutzmann. Aana Pele Lynge. Assut målimiittualli assiilluarpoq. Tassa. Kevin Colon. Mali aamma Malik Andersen teqeqquaniittut isiginerusariaqartartussaagaluarpaa, arlalitsigut takusoortarakku una malugisarakku, sanimut qeqqata tungaanut samminerusartoq målip tungaanut saaqqanani. Målip tungaanut saaqqasuuguni teqeqquaniittut takusinnaavaa aammalu assersuisut piareeqqannginnersut takusinnaallugu. Puerto Rico isertitsivoq. Aatsaat. Arsap siullioriarfiginerani kingusinaartoqaallammat ataatsimik amerlanerusutut inissisimaleriasaaramik. Aatsaaginnaruna saassussinerup siulia illuatungaanut utertikkaa Archibalimut uterteqqittuuguni inissarujussuaqaraluartoq. Periarfissat taakkuaqqat atorluagassaagami aamma. Torrak aamma isertinngitsuulaarlugu. Ai. Olsen torrassuaq. Periarfissarujussuaq. Pisariaqanngitsumik Puerto Rico qanillivallaartinnaveersaartariaqarpoq. Imatut nukersorujussuarnissaq pinngitsoorneqassappat. Periarfissat takkutillattaapput. Suu. Tulluaannagassaapput. Steni assut arsartinneqarpoq sivisuumik, aamma ajunngivittumik arsarami. Aana Kuta K. Olsen, torrak. Isertitsivoq. Siuariartorusaarniassasut. Joo. Uani unamminermi aatsaavissuaq kalaallit målinik sisamanik siuarput. Muminnermi målinik sisamanik siuaqqapput. Kisianni unamminerup maannamut sivisunersaa Målit nikingassutaasut aamma amerlatiginikuunatik. Suu. Puerto Rico periarfissarsiorpoq. Uani. Sanileriit suleqatigiinnerunissaat amigaataavoq Iisaaq. Uani annerusumik iliorsinnaavallaanngilaq isertitsiffigineqarnermini. Tassa ajunngivissumik saassussineq ingerlattaraluarpaa massakkut aamma soorlu ammartoqarsiillugu. Soorlu aana ammarujorujussuaqaraluarpoq. Målimiittuusoq. Angigami. Periarfissarujussuugaluarpoq ulluni siuliini isertitseriarluartartigalugu qujanartumik uani utaqqisinnaassusikipput Puerto Ricomiut suli periarfissannguutinngitsoq isertitseriaraluarnerat kinguneqarani. Lars Ole Lyberth. Angutimmarik. Suu, tassa Pele Lyngip periarfissaq annertuumik marluk atorluanngimmat sungiusaasuata kinguneqarteriikatappaa. Suu. Angutimmarik Kreutzmann, torrak. Torrassuaq. Aamma annerusumik akornusersorneqannginnami. Målikiginarsigaluarami kalaallit kisianni 15-eraarneq mumilluni ajunngilaq. Suu. Aamma elleveraartuinnarneri ajunngilaq. Ajorisassaanngivipput muminnerit. Målit nikingassutaasut sisamat imatut katanngilaat. Aap. Kisianni ajorisassaanngilaq. Allorarpallaangajaajuk. Suu. Puerto Rico dommerit tallitikkivissimavaa maannakkut. Isertitseriaraluarnerlu kiinarortinnermik kinguneqarpoq. Takanna nalammat kerleruna nalasoq. Knud Skifte. Aap, qanittuararsuullugu sakkortuumik kiinaroramiuk. Aamma nipaaersippoq. Suu. Eqqortipallammat. Isiginnaartorpaaluit. Suu. Ullup siuliini qassit 30, qassit 20 missaaniittarami isiginnaartut, massakkut tuusintingajaavik isiginnaarput livertuni. Suu. Aamma una ila immiuterigaangami, tassami Inatsisartut aalisarnermut inatsit ullumikkut nalunaaqutaq akunnerpassuanngortuni oqallisigimmassuk pilersaarutaanngitsumik una kalaallit Puerto Ricollu unamminerat immiuteriikkatut aallakaatittariaqalernikuugami. Pikani nikorfasoq naluleqqajaani kalaaliunersoq. Jaa. Qaqortuinnarnik aamma atorami. Titarnerup killinganiippoq Kuta K. Olsen, Knud Clausen Skifte aningallarmat. Angutimmarik aamma isersimangaatsiarpoq aamma arsarnera ajunnginnami. Suu, ilaanni. Inali iluatsinnagu. Oqajaalaarpugut. Suu. Ai, tigungajaavikkunarpaa Isak Olsenip. Sukkasuumik. Illuatungaani. Periarfissat naammapput målinik amerlanerusunik siuaqqanissamut. Puerto Ricolu maanna aamma qanilleriaqqippoq. Pinnga soorluuna. Kalaallit arsartuisi ilaat naluara arlaannik peqquteqartumik. Tappikaniikkallarnersoq. Kisianni uku malinnaaffigiinnassavagut Malik Andersen. Isertillugulu. Uani unamminermi isertitaasiulli atortussaatinneqannginnami ajorpasinngikkaluarpoq unammineq aallartimatsiaannarpoq. Suu. Aamma isertitaasut allassimaffiat tarrippoq. Tassa Puerto Ricokkut imatut ulorianartorsiortitserujussuarneq ajorput. Målerneri soorlu uku assersuisut piareersimalluanngitsoorneri tamakkunanngaanneernerupput målertarneri. USA-moortussaapput, Cubamoortussaapput suli pikkorinnerujussuupput Cuba. Massakkut piumasaqaatit qaffannerusariaqarput. Naammagiinnarneqarsinnaanngilaq. Siuaqqagaluarlutik kisianni piareersimanerusariaqarput. Inuuteriakkat iluatsinngitsut aamma arlaqaalupput. Aamma ukua Puerto Ricomiut ilaatigut kalaallit sungiusimasaanniit allaanerusumik asseriaaseqartarami ilaannikkullu assigiinngitsoornera tallaat. Suu. Akinnattoornermik kinguneqartarluni. Nalunarunaqigami kalaallit arsartuinut uani unamminermi peqataaneq. Isiginnaartuulluinnarpoq pikkorinneqaraluaqisoq. Aappi suu kisianni aamma ilumoorami, malinnaaqataanartoortarami arsartutut, arriitsumik arsartoqarusa kisianni arsartut ataaseq marluk allannguigaangata, arsarneq sukkatsilaarlugu ima taanna anigorneqarsinnaasarpoq. Super Lars. Isertitsivoq Lars Ole Lyberth. Kalaallit 19-eraartillugit. Allorarpallaarpoq. Isak Olsen aamma ajunngiippoq. Ilaana. Arsarnera naammaginartorujussuuvoq. Steni nuannisarsimassaaq taama. Ilaana. Arsartitaatigaluni. Miki Heilmann, qujanartumik aamma ulluni tulliuttuni isumalluutaangaatsiartussaagami. Taavalu Sten Kleist Møller misilittakkatigut katersileruttorluni. Aa, torrak. Aamma isertinngitsoorlugu. Periarfissarujussuugaluarpoq. Suu. Aamma kialluni isugutannerani ilaatigut arsaq tigulluaruminaatsinneqarsinnaasarami. Kisianni taamaattoq una unammineq kalaallit aqoruusaartuarsinnarpaat. Suu. Soorpallaangakkaluarpoq. Tunniuteriasaarneqarpoq. Aarimmi. Akiba Lennert. Iluatsitsinngilarli. Assersuisut piareersimalluarput. Ilaa soorlu aamma assersuineq uminnissaq sioqqullugu arsarneranniit inissisimalluarneruleqqasoq. Akornusersuinerat ajunngitsumik ingerlavoq massakkut. Noah John Davidsen taakani qeqqani assersueqataavoq aamma sukataallarqikkami ukua unammillersinnaasorujussuuai. Kuutallu sanileriipput. Torrak. Suu. Tassa taama ungasitsigisumeersut Isak Olsenip ajornartorsiutiginaviannginnamiit. Sten Kleist. Aamma isertillugu. Målit tallimanngorput siuaqqanerput. Tassa unnuusinnera taama ingerlaannarniassasoq. Suu. Minutsimmi 19-iujunnaareerput. Suu. Massakkut unamminerup naammassinissaanut. Aamma imatut unamminertigut misilittagaqarujussuanngikkunik qasuneq Puerto Ricomiut misigileriartortussaavaat, unali Ajornanngippallaaluatsiarpoq. Tassa piareersimanngitsuugallanneq taamatut kinguneqartarami. Stine. Angutimmarik Malik Kleist Andersen. Angutimmarik isertillugulu. Angutimmarik ullumikkut aamma ajunngivissumik arsarpoq. Saassussineq. Patajaatsumik allanngoranngitsumik arsarpoq. Ajornaquteqanngitsumik Isak Olsen. Inuuteriarneqartoq. Iluatsinneqanngilaq. Soorluuna Malik Kleist Andersen qasuersaartinneqarallalaartariaqarpasittoq kukkuluttulluttaalaarnermik, mumereernermik. Titarnerup killinganiit tigunnginneqarpasittoq. Dommerilu sunngilaq. Suu. Aamma team timeout kalaallit tungaanniit piumasarineqarpoq. Ukua eqqarsaatigivakka målip tungaanut saassussinerusinnaasaraluarami Malik. Aap. Sanimut isigivallaarnani. Ajunngitsumik arsaraangami, inissaliunneqarluaraangami måleriallaqqittorujussuuvoq. Taanna atorluarnerusinnaavaa, imaanngilaq, qanoq qallunaatut taallugu kritiseerniarsarigiga kisianniuna pitsanngorsinnaasut ilaat. Koopamuulerutta tassa tamakku sakkussat atorluagassat, Malikkut måleriallaqqissut atorluartariaqarput isersimagaangata. Steen Kleist Møller taama iserluarnikuutigisoq arsarluarnerpaamik toqqaasoqalerpat. Allaat piukkunnarsinnaasut. Suu. Ilagileqqavaat. Angutimmarillu. Angutimmarik Kreutzmannilu. Arsarluarput taakku. Iliminnut namminneq imminnuinnaq pingatik kisianni aamma iligiit periarfissarsiorniarneranni ajunngitsorujussuarmik sunniuteqarput. Inuujuk Søholm isertinneqarpoq. Steen Kleist Møller qasuersaartinneqarallarpoq aamma isersimangaatsiarnikuugami. Suu. Timimigut iluissannguatsiarpaa. Tassa Steen aamma Krutzip tatigalugu ilaatinnikuuaa, uanga isumanni inissaminiippoq taanna. Aap. Tunniunnerliuallallugu. Minutsit 16 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Pointit pingaarutillit kalaallit. Pointit pingaarutillit marluk kalaallit pissarsiarisussanngorpaat. Taanna. Suu. Tupinnartumik pisoqanngippat allanngortussaajunnaarpasippoq. Målit tallimaarujoorput siuaqqanerput. Titarnerup killinganut tunniussaq isikkaminik attoramiuk. Tassa. Assaat isugutannerini akkorliuilaartarnerit aamma pisarput. Soorlu iluaniingajakkaluartoq. Suu. Uagut tungitsinni isigalugu muminnissaq sioqqullugu dommerit aalajangiisarneri isumaqatiginarpallaanngittareersut Puerto Rico massakkut taamatut misigisaqarpasipput. Uagut ajorinngivippara. Ajorinngilarput. Tassa målip tungaanut taamatut iluarnerpaarpaaq saassusseriaaseq målip tungaanut saassussilluni. Taavalu ajornartoornissaanut aamma tunuarteqqipallalluni arsaq iperareeraanni piareeqqilluni. Aatsaannguaq ajunngivissumik Angutimmarillu Malillu suleqatigiipput. Team timeout Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Ukua kukkusoorsimanianngitsut aallakaatitsisut uagut oqalunnerput ikkuttoorlugu Mexico tamakkerlugu. Paasisaqaratika. Angutimmarik soorluuna akutaaneq soorluuna takanna isertinneqassamaalersoq. Nummer 17-imi kiatilik akanna issiasut akornanniikkunnaarluni iserpoq. Isissamaalerpasippoq. Immaqaana sipaalaarsimagaat. Aap. Imatut aamma immaqa anniaateqanngikkaluartoq. Ullut tulliuttut Miki Heilmann ullumikkut sipaarneqangaatsiarpoq, qujanartumik aamma. Suu. Isumilluutigisaq Suersaq iserpoq akanna. Aamma nuannersumik misigisaqarluni imminut tatigineranut una pitsaasumik sunniuteqarsinnaagami. Minik Dahl Høegh aamma isertinneqaraangama ajunngitsumik suliani naammasseqattaarpaa. Suu. Suersaq Nathanielsenip. Ilaana. Minik Dahl Høegh aamma arsartinneqarpianngilaq aallarteqataariarluni. Suersaq. Assiilluaraluarpoq kisianni uani sassasingaatsiartumi assersuinermi Akipa Lennert minutsini marlunni anisinneqarpoq. Lars Ole Lyberth. Soorluuna Lars Oliorpasittoq. Lars Ole Lyberth. Akannalu Rafael Ildefonso strafferluni isertitseriarpoq. Ja. Torrak. Soorluuna attoqillakka. Suu. Suersaq Nathanielsen iserluarpoq. Suersaq assorsuaq aamma pikkorippoq. Suu, målini. Takulluarnaqaaq nunanut allanut nammiartoqqaataa. Suu. Una taanna siullermeerneq eqqarsaatigigaanni unammi iseqqaaramili taamatut naatsorsuutigineqarsinnaalluni. Ilaa. Iseqattaarpoq. Periarfissaqaraluarpoq uani. Suu. Nammineernissamut. Puerto Rico. Puerto Ricokkut soorlu aamma ulaperujussuanngitsut. Suu. Kinguaqqanertik. Suu. Imatut ulapputigivallaanngilaat. Aamma isertitsipput. Tassa. Kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerugamik minutsini marlunni. Lars Ole Lyberthip anisitaaqqanerani. Taamaattumik isuata tungaani Noah John Davidsen maannakkut arsartinneqarallarpoq. Suu. Nummer killinganiissinnaallunilu. Suu, joker. Tunuata tungaaniissinnaallunilu. Suu. Maanna aamma isuani arsartuuneq aamma misilippaa. Tassa sapigaqanngitsooruna taanna. Assersuutigiinnarlugu Angutimmarik fløjimi takunissaa ilimananngitsoorujussuuvoq. Imaluunniit titarnerup killingani. Aap. Kisianni Noah John iluaqutigigamiuk sumulluunniit inissikkaanni assigiimmik sukataartarpoq. Immaqa inissisimaffiit ilai pikkoriffigineruai kisianni imatut iluaqutaarujussuarpoq. Suu. Aamma assersuinermi sulilluartarluni. Suu. Aamma Puerto Rico isertitseqqippoq. Akutaaneq isissangatikkaluaratsigu. Suu. Oqaloqataaginnarsimagunarpoq. Sten Kleist Møller maannakkut isersimaqataavoq. Suli minutsit 12-uummata målillu nikingassutaasut sisamaallutik iluatsitsinerliortaqattaagallannikkut taakku suli ikinnerulersinnaammata suli mianersorfissaqarpoq. Ullumikkut Piili annatsillattaanerulaarpoq unamminerit siulii ikittuararsuugami målinngitsoorneri. Suu. Amerlanerpaat isertittarami ullumikkut ajornartorsiulaarpoq. Kisianni soorunami aamma målerpoq aasiit. Suu. Pingasut. Suu. Ilaana. Kisianni Johannes Kreutzmann sungiusaasutut ajunngitsumik iliuuseqarpoq massakkut sipaagassat taakku pingaarutillit sipaarallalaarlugit. Milan Olsen aamma anisimangaatsiarpoq uani unamminermi. Suu. Minik Dahlhøj unamminerup aallartinnerani muminnissap tungaanut isersimangaatsiareerluni mumereernermi aamma eqqissisimaarnissamut periarfissaqartitaavoq. Kisianni uku nukittoortat isersimannginnerat assersuinermut malugineqarpoq. Ajornanngingaallattaavaat. Puerto Ricomiut målit nikiassutaasut pingasuinnaallutik massakkut suli minutsit 10 sinnerlugit amigaataasut. Suu. Kuuta qaqutigoorpoq taamatut takullugu sanioqqutiinnarnerartoq. Akunnattoortitaarpasikkami ajunngivissumik appakaakkami Puerto Ricomeersoq. Sanioqqutiinnagassaanngitsoruna Kuutak. Iluani. Strafferlutik isertitseriassapput kalaallit. Torrak Steen. Ajunngitsumik ullumikkut arsarluaqaaq. Minik Dahlhøj anisimagallartoq isertinneqassanerluni. Suu. Aarit. Isissaaq pissanganarsisariaqanngilaq. Suu. Unammineq. Iserpoq. Aallumi isertillugu. Minik Dahlhøjip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Taava tassa aqagu nalunaaqutaq qulingiluanut unammineq aallartissaaq kalaallit aamma USA unammisut, taanna aamma toqqaannartumik malinnaaffigiumaarparput, una Inatsisartut ataatsimiinnerat pissutigalugu immiuteriikkatut aallakaatittariaqarnikuuarput. Taava sapaatiuppat finaali nunatta nalunaaqutaa malillugu unnukkut 10-nut aallartissaaq. Ilimanarluarpoq kalaallit tassani unammeqataajumaartut. Suersaq assiilluarpoq, taavalu arsaq qutersaartoq tiguneqarpoq titarneq qaangerlugu. Iserluarpoq aasiit Suersaq. Kuuta K. Olsen aamma isertillugu. Qujanartumik Puerto Ricop qanilliartuleraluarnera allanngortinneqarpoq. Suu. Målit nikiassutaasut marluinnanngoraluaramik. Taavalu aamma ulapippasinngivillutik Puerto Ricominngaanneersut. Immaqa annerusumik aamma uunga unamminermut ilimagisaqarsimanavianngillat. Unamminerit siuliini målerpaalussuarnik ajorsartareernikuugamik. Aamma soorlu frikastimilluunniit kinguneqarsimasinnaagaluartoq. Malik Andersen appakaateriaraluarpoq. Naamivik Pele Lynge. Suu. Ullumikkut iluatsitsinaveeqqavoq. Sipaarai målissani. Aap, suu. Unamminerit tulliuttunut. Kisianni aamma sungiusaasoq imatut taarsiivallaanngilaq, iluatsinnerpaanngikkaluartoq Malikkut assersuutigalugu. Suu. Arsartinniinnarpaa immaqa aqagu allat atorneruniarlugit. Suu. Asuki suna. Kutaani Kreutzmann taakani tunuata tungaani talerperlermiikkajuttarpoq. Suu. Ullumikkut isersimanngivippoq. Taanna kiannera soorluuna aarit. Isertillugulu. Kiannera malugilaarunarpaat ullumikkut isersimangaatsiartunut. Isertikkusullarlugu immaqa. Suu. Pele Lynge isertitsivoq. Maannakkullu taakani inigisaani Lars Ole Lyberth isersimatinneqalerpoq. Minik Dahlhøj aamma isersimaqataalerpoq. Suersaq. Tassa minutsit arfineq-marluk amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa sooq pinerpoq Suersaq Nathanielsen, Pom Nathanielsenimik taasuungajannartarpoq, immaqa Taatsiaq. Aap. Peqqutigalugu. Aap. Imaat. Illooraa. Illooraa. Puerto Rico isertitsivoq. Inuujuk, aammalu Minik Dahl Høegh, Malik Kleist Andersen, una måli tallimaapput ajunngippoq. Uanga eqqunngitsoorujussualerpasippakka. Aap. Qasqassernissaat. Illit aamma. Suu. Måli quliutinnissaat. Suu. Sinnerlugit ilimagigaluarpat. Malik Andersen, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Kisiannimi. Ajugaagut. Måli arfinillit nikingassutaat. Suu, qulinngoriaannaq. Suu. Uanga måleqqippata uniussa. Qulinngortussaap. Ilimanaq. Noah John Davidsen, taakaniisuata tungaanut inissikkiartorpoq. Inuujuk. Malik qasusorujussuuvoq. Suu. Immaqa. Seeqquni patillugit peqillattaarpoq. Suu, immaqa pausertinneqalaarsinnaagaluarpoq aamma qasulluni aamma annernissamut qaninnerusinnaasarpoq. Aamma tallimat kivippaa. Qasugaluarluni. Teqeqquanut Lars Ole Lyberth. Kisianni aamma una målimiittuat Kevin Colon. Tigooraasaqattaarpoq. Ajunngivissumik arsarpoq. Mumereernermi. Periarfissarpaalussuugaluarpoq taakanngaanniit. Periarfissanik pissarsisarnerat kalaallit ajunngilaq. Periarfissarparujussuupput. Aqqutaata kingulliup naammassinissaa taanna amigaataasaqattaaginnarpoq. Susi kiinaartikkunarami Kuutammik. Dommerillu takunagu. Tassa kalaallit suliassartik suliarivaat naammassilluarniarpasillugulu, tassa 2 pointit pingaarutillit, aqagu unammineq tulliuvoq, taanna una unammineq naammassillualaariarlugu 2 pointit taakku tassa pingaarnerpaavoq pissarsiarinissaat. Imatut nersualaarujussuartariaqanngilagut, kisianni suliassartik naammassillualerpaat. Tassa Mexico kalaallit målimik ataasiinnarmik ajugaaffigisaat målinik qulingiluarsuarnik USA-mut ajugaanikuuvoq. Taavalu aamma Puerto Rico USA-lu målimik ataasiinnarmik nikingallutik USA ajugaaqqarnikuulluni. Taava aamma USA Canadamut ajorsangaatsiarnikuuvoq. Taamaattumik aqagu unamminissaq eqqarsaatigalugu USA maannamut ataasiaannarluni ajugaasoq ukununnga kalaallit ajugaaffigiligaannut. Neriunartorujussuuvoq aqagu unnukkut qulingiluanut aallartittumik kalaallit USA-mut aamma angusarissaarumaartut. Aammalu isertillugu. Minik Dahl Høegh. Tattaartiunnaraluarpaa. Minik Dahl Høegh una sassaqqangaatsiarpoq massakkut, unammineq naallugu taamatut arsarnikuunngillat Puerto Rico. Mål nikingassutaasut tallimaapput, suli anguneqarsinnaapput. Suu. Kisianni ilimanarpallaanngilaq. Lars Ole Lyberth aamma målimiittuusoq taanna assillugu. Titarneq qaangerlugu tummaqqasimavoq. Periarfissarsingatsiaraluarpoq. Paarineqarani titarnerup killiganiittoq. Mali erinisuttorujorujussuunarpoq naammassinissamut. Naa, innapallak. Neripallak, innapallak. Aamma inissamut allaqqinnaammat Steen Kleist Møller. Inississimik taakanngaanniimmi iluatsinngitsoortoq amerlagamik. Aappi. Lars Ole Lyberthip aammalu Pele Lyngip isertitseriarnissaat. Torrak Noah Bjørne. Aamma sulilluarnikuutigalugu qujanartoq uani unamminermi isertitsisuusunut ilaasoq. Suu. Nuannerunaqaaq VM-imut anguteriasaarpata soorunami Cooperkkut immaqa oqarsinnaavugut ilimanaateqarnerupput. Suu. Kisianni qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Suu. Nuannissagaluarpoq kalaallit Kroatiamiilertussanngoriataarpata assersuutigalugu. Imaluunniit Norgemi Danmark. Norgemi Danmarkimiluunniit. Team timeout kalaallit piumasarivaat. Imatut unamminerup pitsaasumik naammassiniarnissaa uani annerusumik eqqartorneqarsinnaarpasippoq. Minutsit marluinnanngulerneranni målit nikiassutaasut arfiniliutillugit. Suu, tassa kalaallit angutit kingullermik VM-imut peqataapput 2007. Suu, Tyskland. Ukiut pingasuunnanngorput ukiut 20-nngornissaannut ila. Suu. Nuannissagaluarpoq angussinnaasuuppata uani unammersuarnermi, taanna qularnanngilaq sinnattoq anginerpaavoq arsartuni tamani. Aamma VM-imi misileereersut soorunami VM-i angorusuttuaannarpoq. Kisianni tassa assammik arsartartuulluni immaqa angusassaq annerpaajuvoq taanna. Uku allat nunat, qallunaat allallu piumasaqaataat sakkortunerujorujussuupput, ajugaanngikkaangamik pakatsisarput. Uagut anngukkaangatta nuannaarutigisarparput. Suu. Allaaqutigigamiuk taanna. Piumasaqaatit allaapput, anguniakkat allaapput. Kisianni Savalimmiut naalagaaffeqatigut taakku ingerlanerat massakkut tupinnartorujussuuvoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Malik Kleist appakaatilersoq taliatigut tigummineqarmat aamma tali aallareersoq taamatut nusunneqartoq. Aningaatsiarnermik kinguneqarsinnaasarami ulorianarpoq. Suu. Taamaattumik aamma minutsini marlunni anisitsinermi una kinguneqarpoq. Qujanartumik ajornerusumik kinguneqarpasinngilaq Malimmut, tassa taanna aatsaannguaq eqqaasaa qasunermi, tamakkununnga qani kisianni aatsaannguaq unammisaataanut nusukkaa. Taamaaliortussaanngivilluni Malik imatut pisuussuteqarpallaanngikkaluarpoq. Suu. Minik Dahl Høegh. Torrak. Titsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Kalaallit pingajussaat ajugaalerput. Suu. Nuanneq. Ilaana. Siullermik Canada 32-23-mik ajugaaffigineqarpoq. Taava Mexico unamminermi pissanganaqisumi 26-25-mik ajugaaffigineqarluni. Cubamut ajorsarpugut 35-26. Taava tassa ullumikkut Puerto Rico ajugaaffigineqartussanngorpoq, minutsit ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Cubameersut saamittaat talerpiata tungaani silataani arsartut taanna kingullermik måleqattaangaatsiarput, taanna neriussaanga aallartinnaveersaarneqassasoq. Inuujuk aqqutaa. Puerto Rico. Tassa. Unamminerup naammassilivinnerani isertitsivoq. Nuannaartupilussuupput. Suu. Puerto Rico måli nikingassutaasut arfineq-marluugaluartut aatsaannguaq. Aap. Arfiniliinnanngortinneqarput. Immaqa aamma Puerto Rico allamik anguniagaqarput. Aap, ila suu. Tassami. Nuna tamarmik allaanerusumik anguniagaqartarput. Minik Dahl Høegh. Isertitseqqippoq tallimaarluni. Unammineq naammassivoq. Kalaallit ajugaapput 29-aarlutik. Puerto Rico 22-aqartoq. Torrak, kina ilimagisinnaavarput immaqa? Uanga Sten Kleist Møller piukkuttorujussuugaluarpara, kisianni aamma iligiinni sunniuteqarluarluni Angutimmarik Kreutzmann minutserpassuarni isersimanikuuvoq. Suu, aamma målimiittua Puerto Rico mumereernermi imatut Kevin Colón. Måleqattaarfigitikkaluarluni kisianni angisuunik aamma annaassisaqattaarpoq. Arsarluarnerpaaq toqqarneqareerpat malinnaanerput naammassissavarput aqagu qulingiluanut, Kalaallit Nunaat aamma USA unammissapput, taakku toqqaannartumik aallakaatikkumaarpagut. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalivippoq. Nuannissagaluarpoq Stenip atia taaneqartuuppat. Inuttaanut nuannertorujussuussaaq. Suu. Ilaana. Peqataanngaarluni. Tassa arsarluarnerpaap nalunaarutigineqarnissaa kisimi utaqqisaaginnarpoq. Piniasaalaarput. Unamminermi allattuiffiit misissoqqaarneqarput. Tassa. Tassa. Suu. Puerto Ricop målimiittua Kevin Colón arsarluarnerpaatut uani unamminermi toqqarneqarpoq. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut Kalaallit Nunaat USA aallakaatinneqalerpat malinnaalluarisi unnullu naalluarisiuk, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.